Kɛ mɛ lat kɛn kɛ ɣöö tekɛ kɛ meeting. Kɛ ti diaal guic kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ti diaal lat kɛ tet kɛ ɣöö bikɛ gɔw. At the same time lat kɛ jiäk kɛ ɣöö bikɛ jiäk. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ci kɔn guic tëëkɛ ko̱ri ti di̱t. La kɔn a liŋ mi da̱ŋ tëëkɛ World War One kɛ World War Two. But cɛ na cɔl ɛ World War One kiɛ World War Two, ɛ na cɔl ɛ Western War One kɛnɛ Western War Two. Kɛ yieth ni kɛn kärɔ̱diɛn kɛn ji̱ West. Kɛ ji̱ North kɔ̱kiɛn ti tɔt kiɛ ji̱ East ti tɔt. Cikɛ nɛ diaal yieth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tɔni bina rin guɛl. Bi tha̱a̱ŋ nath cuɔ̱ŋ kui̱c ɛmɛ bina cuɔ̱ŋ kui̱c ɛnɔ. Kɛ ji̱ West tuɔɔk ko̱r kärɔ̱diɛn yieth ni kɛn kärɔ̱. Cikɛ tekɛ Western World War One kɛ Western World War Two. And World War Three ca wä thuŋ tok right now. Min kɛn wi̱i̱ ti buɔ̱m buɔ̱m kɛn kɛ ni rom. Ala ɣöö nɛnɛ la ciɛ nɛnɛ dɔ̱ŋ cɛ bia major war mi ci tuɔɔk kä Iran nɛ. Iran ci rom ni jɛn kɛnɛ US kɛnɛ ŋa̱t kɛ Israel. So mi wa Iran wa miɛt ɛlɔ̱ŋ ba duac mac ba näk ɛlɔ̱ŋ. Bi guic bɛ dhil bɛ tek ram kɛɛl mi ɣɔɔrɛ. Cäŋ ci wec ɛ di̱t ni jɛn bi wi̱i̱ ti tɔt. Ti cɛɛt kɛ jɛ ti maar kɛ jɛ bi kɛn ɛ ɣɔr. And then mi ko̱r ri̱t yɔ. And then bi wec diɛn bi wec bɛ ɣɔr. And then bi nɛy tin tɔ̱ŋ tekɛ ti buɔ̱m buɔ̱m. Mi cu rom ni kɛn kä ci kɛn a go̱r bikɛ rom. So tämɛ Israel cɛ tok kɛnɛ US ci kɛn Iran ni kɛn nyuak. And then Iran mi wa ko̱r ram thi̱n kɛ gua̱a̱th. Bɛ dhil te wec mi luɔ̱kä. Ɛ bi guic mi guic Arab country cikɛ kɛc. Cikɛ kɛc ɛlɔ̱ŋ. Mi lät kɛn right now go̱r kɛn wun nɛ bi ɛn beth America bɛ jiɛn kä ŋa̱n kä Middle East yɛn ti kɛn car. Ku Iran cɛ nɛ dial bɛ naŋ ko̱r ko bäkɛ wi̱i̱ diaal ɛn thiek tin tekɛ beth America bäkɛ kɛ. So bi nɛ diaal ca wi̱i̱ kɛn bäk tɔni kɛ ti America wi̱i̱ diɛn bi kɛn na bɛ kɛn bi kɛn tuk. Run bi America lo̱k bɛ jiɛn. And then bɛ ko̱r bɛ tok. Bi ko̱r bɛ ko̱r kɔ. So ko̱r ti kɔn World War Three already. Mi kua cɔl kɛ wɛy mɔ. Okay, wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n teni ko̱r thi̱n näk nan rɔ̱diɛn. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti kɔn thi̱n ɛ thilɛ thuɔ̱k mɛ a thi̱n. Thi̱n kac thi̱n thilɛ puɔ̱ny thuk thilɛ jɛ. Ala puɔ̱ny thuk mi la liŋ nɛnɛ ba ŋa̱k ba duɔl lat nɛnɛ bi tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ thilɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti kɔn thi̱n. Mi la liŋ kä New York tekɛ United Nation. A gua̱a̱ ka̱ny They lying 24/7. Thilɛ thuɔ̱k mi lat kɛ. Kɛ di̱t lɔcni diaal tin di nyuur ti tekɛ buɔ̱m. Kɛ go̱o̱r kɛn ɣöö nɛ bi kɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bi kɛn control kɛ dup diaal kɛ ɣöö kɛn tekɛ mɛc. Ci kɛn a ŋäc ɣöö nɛ buɔ̱m mi ci misuse bɛ ji̱ misuse. Mëë dan German tekɛ buɔ̱m mi di̱i̱t. Cɛ bɛ da̱k di. Ɛn cɛ bɛ da̱k, cɛ da̱k la baŋ. Soviet Union mëë dan tekɛ unity mi di̱i̱t. Ca bɛ da̱k. British Empire mëë dan cɛ kui̱ muɔ̱ɔ̱n cɛ control. Cɛ lɛ jiɛn. Tämɛ ci America jɛ step up. A jɛn ni nɛ cɛ rɛ moc kɛ mec ti ŋuan jɛn tekɛ power ca bi joc. No. Ɛn buɔ̱m mi la̱t kɛ human being kä ci misuse. Bɛ dɛk piny ni US mi cɛn kɛl bɛ bi kɔn diw ni jɛ jɛ kɔn wec kɛl. Bɛ dɛk piny mi gua̱th ben. Ko bi rɔ lo̱k rɔ̱diɛn. Ko cakɛ nyier ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal. So buɔ̱m puɔ̱nydɛ mi ci misuse bɛ ji̱ misuse. America cɛ step up kä cɛ buɔ̱m cɛ misuse. Ko jɛn use buɔ̱m. I̱ tëëkɛ mec ti nyɛ ŋuan. Min cɛ ŋäc ɣöö nɛnɛ tëëkɛ wi̱i̱ ti biɛt ti kɛn kɛ meth ni America kä ciɛ jɛn. Mi wee tuɔɔk la ko̱r kɛn i̱ bi America moc kɛ riɛk. Ko baŋä ni jɛ kɛn i̱ kɔ̱kiɛn go̱o̱r ni America rum ni jɛn a tuɔɔk ɛ jɛn. A tuɔɔk ɛ jɛn a jɛn guiy gɛɛc a tuɔɔk ɛ la jɛn. Ku mi kua mi wa ɣam run ti ko̱r dit ɛ thuɔɔk ɛ jɛn kual go̱o̱r ni kɔ̱kiɛn go̱o̱r kɛ buɔ̱m. Ba buɔ̱m cu nyɔk ɛ naŋ. So puɔ̱nyɛ latdä mi latdä kɔn gaat Nuɛri diaal. A jɛn cia guicɛ dee wi̱dan kä South Sudan. Kur ca nuŋ dhɔran kɔn gaat Nuɛr. Cɛ ni ti ŋuan tekɛ displace, cɛ ni ŋuan tekɛ näk. Kä ni ti nuŋ kur kɛ gaat Nuɛri. Tin ci guic. Ɛn ɣöö ci jip di moc kɛ yio̱w ti nyi ŋuan. Kiɛ ca yip ti moc kɛ yio̱w ti nyin ŋuan a ji̱ nɔ ciɛ mɛk. Mi cu lɛt ce̱t ki ɣöö ni ci wi̱cdɛ ka̱c jɔ̱ɔ̱r. Bi dhɔrun ni dap ji̱ thi̱n bi yar. Bi dɔŋ ni tekɛ disability gaat. Ala ɣöö ba tëëkun bi waŋ. Guay kuɛl dap thi̱n bi lɛt ku ne kuk na buɔ̱m ku bi na iluc na kä Salva Kiir. Nɔmɔ ni cɛ gɔaa. Ci nɛy diaal cɛ yiëëdiɛn kɛ. Area Nuäär kɛɛliw thok gua̱a̱m ka̱n bäk kiɛ ka̱n nöŋ ko̱r. Nɔmɔ a jɛn ci kɔn diaal nɛn. So tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal thilɛ jɛ Nuäär ca puc kɛ buɔ̱m kiɛ bi Nuäär bi scare kɛ ɣöö nɛ bi näk kiɛ bi displace bi kulɛ give up. Thilɛ jɛ kä culture. Kɛn mi tuɔɔk kä Nuäär history ca kɔn puc kɛ buɔ̱m. Mi kɛn kɔn a lar ɔ kɔn i̱ kuɔk ɔ kɔn mi ci kɔn a go̱r i̱ kɛ buɔ̱m mi ba yɛ nɛk. Ɛ problem mi dɔ̱diɛn. Thil jɛ kɛ history dan. Never any generation. Ca kɔn kuk mi ci kɔn a go̱r. Kä thilɛ jur kiɛ thuk duël kiɛ thuk duël da̱ŋ dhieec der mat kɛ ɣöö bɛ a kɔn puɔth kɛ buɔ̱m bi kɔn dual. Dual thilɛ yɛ rɛy tɛkdan. Gɔaa ni lia̱a̱ kä dual. Kɛ ɣöö 21st century ci nɛy diaal wä kɛɛl ci ciaŋ rɔɔdɛ ciɛɛny. Ciaŋ kua̱n, ciaŋ yio̱ni. Ci nɛy ni ŋuan cɛ kɛ ciɛɛny, cikɛ Nuääri kärɔ̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛl wä ci rɔɔdɛ ciɛɛny. A jɛn ku la guic kä Nuäär community. Kɛ nɛy diaal tëë la̱t kɛ recruitment kɛ ɣöö ca Nuääri näk. General kɔn diaal. Kiɛ high percentage kɛ general kɔn mɛni politician kɔn diaal. Kɛ kɛn nɛy dee yiëth kɛ kɔn tin ci rɛ mat gua̱n tɛɛr. Tin wä mac nööŋ ba dhɔr Nuäär ba bi destroy. Cia, ci mi cia nɛ rɛy Lɔɔkä, rɛy Ji̱kɛny, rɛy Gawäär, rɛy Dɔk, rɛy Leni, rɛy Buli. Ala ɣöö thuk duël kɔn diaal. Thil thuk duël mi ka̱n attack kä ni lɛt mɔ kɛ Nuääri kɔn. Lɛt kɛn kɛ Nuääri kɔn. Ɣöö di politic in kun mi la liŋ mi ŋak i̱ politician kiɛ politic mi la liŋ ruac na kä parliament wi̱i̱ ni diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. A gua̱a̱ kac kɛ gua̱a̱ dit kä lɔaac. A gua̱a̱ mi ca rialikä kuur nɛ ni ciɛ muɔɔr bi kä dhil nɛ kuur ji̱ kä duɔ̱ɔ̱r. Ci mi la dee kɔn Nuääri kɔn tin te kä regime. Ɛ kɛn they are supporting a government. Government in word. In reality, ŋäc kɔn kä South Sudan mi ram mi tekɛ brain. Thil mi cɔal i̱ government mi te thi̱n. Mi dee ku lar there is a government. A government in saying. In reality, there is no such thing called government kä South Sudan. Nothing. Thil mi cɔal i̱ government. Ram larɛ there is government. Ram mɔ guic ɛ gua rɛy ruaacni kɛ rɛy jalɛ. Ram mɔ lar jɛ there is government kä South Sudan kɛ jɛn cɛ riaŋ through looting. Kɛ cɛ system i̱ jiɛk cɛ nhɔk ca cu moc kɛ lat. Ɛn ɣöö riäŋ raan kä Jubɛ kiɛ riäŋ under Salva Kiir bi dhil riaŋ, riaŋ rikä. Kɛ ɣöö bi ko̱r bi naŋ dhɔrun. Ba ikul guic la wut mi gɔaa kɛ ɣöö ci mi gɔaa ciɛ lat. You are doing a homework kɛ ɣöö bi ciɛ mɔr bikɛ push out kä area. A jɛn guic kä Nuäär kɔn diaal mi ruac kɔn la thok duël an. A jɛn lät kɛn kɛ busy kun nɛ mi ci kun naŋ gua̱th mi dhɔrun ci na näk, then bi yio̱w ni wan bikɛ jek. They are making money kɛ riɛk Nuääri. One thing ci kɛn understand, mi riɛŋi kɛ riɛk la guur la riɛk. Political mi tuɔɔk jɛ kɛ riɛk la guur la riɛk. Political mi tuɔɔk jɛ kɛ riɛk la guur la riɛk. Ji̱n mi tuɔɔk riaŋ kɛ riaŋ riɛkä la guur la riɛk. Mi guur bi riaŋ kɛ riaŋ thuɔk. Cuŋni kɛɛl kɛ ciɛ moori rɛy cuckä, rɛy tilkä. Kiɛ mi thil ko̱r. Okay? So tɔ̱tɔ̱ bi kɔn ŋa̱c a gɔaa. Kɛn ti diaal tin la̱t kɛ Nuääri kɔn dak daak tin ti kɔr Salva Kiir. Ala wä lät, ala wä lät kɛn yɛ kɛ ro̱o̱diɛn ti kɛ lät yɛ kɔn. Kɛ guut ɛn bul dɔny kɛn mɛ bä guut jiäk ni diaal ti cɔŋ kɛ bul tin ti kɔr Salva Kiir. Yɛn wee bi guut kɛ jɛ. Jɛn wee cien Nuääri di̱i̱t mɛ guiy dee thuk näk. Mi kuɛ cieŋ refugee camp ca joc cɛ ben kä Ethiopia, ca joc cɛ wä kä Kenya. Ca joc jakä UNMISS. Du thiek ni tɔn ni. Pith kɛ thi̱n rɛy rik kä ca kä joc ɛ gat mi tɔt. Tëë nak tëë kɛn kä Jubɛ. Kakä UNMISS. Tekɛ run di. Mi tekɛ run 5 mi dan tekɛ 15. Mi dap jɛ kɛ cieŋ dan tekɛ run 5 kɛ run 6. Cɛ mɛ nɛn cɛ nɛn. Ɛ education kä kɛ. Kɛ ɣöö ji̱n mi pi̱i̱th rɛy rikä ca muɔ̱ɔ̱nä kiɛ guur kiɛ watdu ca jɛ displace. Mi wi̱i̱ di̱t run. A ji̱ ram mi bi lat mi bi luɔ̱ŋ lɛni. Riɛk mi bi lat ji̱n. So nɛy tin ŋuan kɛn kä Nuer community ci kɛn system ci kɛn a go̱r. That is a good thing. That is a good thing. Nɛmɔ ɛ kɛl mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö min lät kɔn Nuääri, kɔn Nuer community kä South Sudan. Demand dan ɛ democracy, government by the people. Kɛ ɣöö South Sudan a combination of more than 64 tribe. Ca kɔn dee ruac kɛ anti-democracy. Ɛ jɛn ɛ ku kɔn lɔ kac kä buc kɛ 1955 kiɛ Anyanya 1, Anyanya 2, SPLM, SPLA. Tɛɛr kɔn ɣöö banɛ Sudan banɛ transform kiɛ banɛ walk away kɛ South Sudan. Ɛ jɛn ɛ tɛɛr kɛ. Lo̱k kɔn anti-democracy. Mi tekɛ North Sudan. Ɛ jɛn ɛ lo̱k kɔn. Jɛn ɛ di kulɛ näk. Ŋäci ni ji̱ li̱w dhɔrun. Wecdun ɛ ji̱ Kany, ɛ ji̱n Dɔk, ɛ ji̱n Lɔa, ɛ ji̱n Bɔl, ɛ ji̱n Jagɛ, ɛ ji̱n Gawar. Ɛ ji̱n Thiäŋ. Thuk duël kɔn da̱ŋ wäl rɛw. Ŋäci ni tin ci li̱w, tin ŋäc ji̱. Kɛ ni ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱r kɛ go̱r muɔ̱ɔ̱n. Tɛɛr kɛ nuŋu. Lo̱k kɔn ni system mi jiääk mi thil democracy kä Sudan. Yɛn lo̱k kɔn ni puɔ̱nydɛ. Wi̱c ruacɛ kɛ religion mi ca gɔ̱r. Ɛ jɛn ni kac kɔn dɔɔr kɛ jɛ kɔn ni ca̱r kä South Sudan. Tëë ci Sudan di kɔn transform. Ɛn system mëë kɔn lɛ lo̱k. Ciɛ jɛn di wi̱c nyɔk yiɛth piny kɛ jɛ mɔ. Kä jɛn exactly jɛn tɛl lat ji̱ SPLM. A more than North Sudanese regime. Jiɛɛdɛ a more than North Sudanese regime. System mi tekɛ North Sudan ŋuäni jɛn kä system mi tekɛ SPLM kä South Sudan. Kɛ ɣöö jɛn ni mëë dan ka̱n a can a waŋkɛ. Nakä kɛ lo̱ŋ kä ji̱ South Sudan diaal kiɛ ji̱ nɛy ca diaal tekɛ kä Khartoum kiɛ North Sudan. Thil ram mi di ca kɛ näk. Dee go̱r ram mi ŋa̱c kɛ ram mɛ puɔ̱nydɛ cɛ kɔn tekɛ SPLM. Cu nɛy diaal dee cieŋ kä Sudan, whether ci jiɛn kä South Sudan, Southern Sudan at the time, ci wä kä Khartoum. Kiɛ any city kä North Sudan, ca ji̱ dee cieŋ a jiɛk, nhɔk ni ji̱ ci welcome home. Jiök ji̱ luny jɔk ko ci jiɛn kä rebellion. Ciɛ jɛn? System mi te kä North Sudan gɔaa ni jɛn kä system kä South Sudan. Why? Cɛ lar kɛ nhiam. Rɛw den ni ɣöö nɛ kɛn ji̱ South Sudan diaal. Ci run na cikɛ jiɛn kakä Khartoum. Kakä any city kä North Sudan. Ko wi̱i̱ lɛt. Kä South Sudan cieŋ mɛ kɛn ko tuɔɔk tham lɛt thilɛ lat. Lɛt diaal tekɛ government. Tekɛ ŋa̱t tekɛ kä bi ji̱n MP. Government job. So puɔ̱ny lat jɛ nɛ mi di kɔn thin ɛ ko̱r. Ko̱r kɛn ɛ thuk. Kɛn an li̱w. Still ŋot kɛn an cuc. 2026 ɛ signal ko South Sudan wek reality. La ɛn a lar ni kɛ long time before South Sudan independent. Ɛn a lar ci ni kɔ̱kiɛn South Sudan ɛ time waiting bomb. Kiɛ the South Sudan under SPLM ɛ time waiting bomb. Tëë din tam kɛn a pɛn thin. Mi ken a rɔ näk kiɛ rɛy kä South Sudan thilɛ change bi tuɔɔk. Any demand for democracy in la kuɛni kiɛ ku expect ku dee ben kä South Sudan. Cɛ bi ben mi ken a rɔ näk kiɛ rɛy. Kä regime te kä Juba ca bi joc. Kɛ mi dɔ̱diɛn bi joc ni ɛn puɔ̱ny köör. Ca bi joc kɛ ruac mi bi na nöŋ mal ci kɛn ɛ gɔ̱r ca ɣɔn Riɛk Macar kiɛ nɛy kɔ̱kiɛn. La ɣän a bɛ la wä ciɛ thuɔk. Nɛy ti la pi̱th lät kɛ Salva Kiir kɛn la wä guut kä Jubɛ kɛn diaal. Mi ci guut kä Jubɛ ci guut kä the same system, thilɛ kɛl mi ci rɔɔdɛ change. Thilɛ dictatorship mi la change kɛ mal. Thilɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ci dee jɛ kä Africa continent. A wi̱i̱ kä Europe, wi̱i̱ kä Asia, wi̱i̱ kä South America kiɛ North America kiɛ any island. Thilɛ dictatorship mi la change kɛ mal. Thilɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n jɛn kɛl bi understand. Any dictator jɔcɛ kɛ ko̱r. Ci dee loŋ convince kɛ mal kɛ mal ni ciaŋ. Ɛ gua̱n tɛr dictatorship. Ɛ gua̱n tɛr dictator. Ram mi dictator lo̱k mal kɛ mal bɛ mi gɔaa bɛ wä nööŋ mi bi nɛ diaal nhɔk ciɛ go̱r. Ram lo̱k mal kiɛ ram lo̱k go̱r nɛ ba ruɔ̱ lat kɛ mal cɛ ja go̱r kɛ ŋäc jɛ jiök ni jɛ päl mi lät mɔ mi nhɔk nɛ diaal ba la lät. Cɛ ja nhɔk ɛ jɛn kual lo̱k Salva Kiir. Ba pi̱th ba tha̱a̱ny ni ci pi̱th tha̱a̱ny. Bi na delay, bi na delay. Ku lo̱k kä tin ca gɔ̱r kä pi̱th ku bɛ power bɛ reduce. Cia dee nhɔk. Kɛn nɛmɛ mi ti kɔn thi̱n nɛ ci something mi breaking news mi tuŋ ni rɔɔdɛ. Ɛ mi ti thi̱n ni kɛ long time before Sudan independent. Tuɔɔkɛ kɛ tribalism, ɛ tribal conflict kɛnɛ itin te kɔn kɛ issue kɛ la diɛŋ kɛnɛ. Kamdan kɛ kɛ ŋi̱ci jɛ. Before Sudan independent, before any continent, any African continent independent. Before any country kä Africa kɛn te independent, te kɔn thi̱n kɛ jɛ. Ca kulɛ politicize ku ca system bin change weth ca African bin daak wrongly. Ca politicize. Cɛ bi guut kä mal bi guut ni kɛ ko̱r bi guut kɛ lia̱a̱. Mi guic mi tuɔɔk Rwanda, kä Ethiopia, kä Uganda, kä Burkina Faso. Ɛn wi̱c mi tekɛ civil war, Sierra Leone. Jɛn the same thing ci tuɔɔk thɔ, jɛn ci tuɔɔk thɔ Sudan. Regime nan ba juɔni kɛ puɔ̱ny ko̱o̱r. Ba juɔni kɛ puɔ̱ny ko̱o̱r. Kä gɔn gan Nuäär, kä kɔn gan Nuäär ɛ cɛk. Nɛmɛ cɛ rurup cɛ go̱r. Cɛ ga̱a̱c go̱r. Go̱r ni cɛr. Kɛnɛ lat ni ba lat kɛ kuek kɛ pɛth. Ɛmɛ ti thi̱n wän. Ɛ ŋäc kɔn diaalɛ. Piɛth thi̱n, piɛth thi̱n. Ŋäc kɔn te ji̱ tuɔɔk, ŋäc ji̱ ti̱i̱ kɛ mi ŋäc ji̱ ta̱a̱ kɛ mi ŋäc ji̱. Jɛn the same issue. Ku ŋuan tin ca lat. Mi cɛ ji̱ jek kä area ti thi̱n ɔ, bi tekɛ experience kɛ jɛ. Ŋäc kɔn diaalɛ before kɛn kɔn ben rol mɛ. Wee yɛ kua SPLM run kɛ jɛ, ŋäc kɔn nɛ, mi moc South Sudan problem mɛn walɛ bi na rɔ lo̱k. Ɛ formation of SPLM. Kä Yitaŋ, 1983. Again, the problem of South Sudan today. SPLM puɔ̱nydɛ, system dɛ, name dɛ, la̱a̱tkɛ, kɛ kɛn the problem of South Sudan. Kɛn kɔn riɛk ni, riɛk, puɔ̱ny riɛk mɛn riɛk, ala puɔ̱ny riɛk kɛn kɔn pɛn thi̱n ŋotdɛ. We are, ti kɔn kä process of problem. Ti kɔn kä process of problem. Big problem ja beni. So mi ji̱ Nuäär, mi ji̱ Nuäär, mi ŋi̱ci ji̱ Nuäär. Whether ti kɛɛl kɛ regime, kiɛ ti against the regime, kiɛ ti kɛ between, kɛ tëk ni dee ti kɛ between. Nɛmɛ kur mi tëk kɛ system da̱ŋ rɛw. Ni bɛ ŋa̱c. Tëëkɛ system da̱ŋ rɛw. System number one, ɛ tribalism. Kamdan kɛn diɛn kanɛ. Kamdan yathɛ. System number two, ɛ political. Kɛ rɛw dee jäl kɛ kɛɛl. And system the high, mi tekɛ high percentage, ɛ tribalism. Ca kulɛ rɔth kɛ wäl mi cɔali politic. Bi ram mi ci guic kä ci liŋ Kä ŋui̱t mi kui̱c politic mi Nuäär mi ti kä Juba bi cu lät ku I'm working for the government. I'm supporting a government. Ku ca rɔth kɛ political ɛn tɛr. Tɛr ca rɔth kɛ political. Ku tɛr mi ca rɔth kɛ political ni la guic kɛ dak. La ja guic ram mi tekɛ brain. Mi ti kɛ brain, waŋdu bɛ guic a gɔaa. Waŋdu bɛ nööŋ min cɛ nɛn, bɛ scan, bɛ naŋ your brain. Bi lat kɛ thokdu. Nɛmɛ jɛn system min tekɛ South Sudan. Ku wee yieth kɔn mɛ, yieth kɔn mɛ, kɔn a yieth kɔn wian näkɛ jɛ. Ci political war. Ɛ tribal war. Nikɛ 2013 event mi tuɔɔk jɛ ciɛk kɛ cɛn loc kɛ during the war ɛ ci kɔr thuk. 2013 event, December 15, 2013. Wee ca näk kɔn ci political. Ɛ tɛr. Ku mi nak kɛ ciek, mi nak kɛ duaŋ, mi nak kɛ cɔr. Mi ka̱n kɛ yio̱w Nuääri kä bank account, kä ka̱n kɛ tec Nuääri mɛn lɛn ni kiɛn. Ca thol biɛl Nuääri ca kɛ to̱w. Is that a politic? Is that a politic? Ciɛ politic. Ɛ tɛr, cɔal ɛ tɛr. Tɛr kɛnɛ politic guul. Kɛnɛ ti wi̱i̱ kɔam tini ci kɛn ŋa̱c wee cikɛ mi lät kɛnɛ jɔc, ci kɛn go̱r bɛ jɔc. Ca political create. A yɛn kua display all the time kä television rɛy ruanyni. Ku ba na kulɛ ba wi̱i̱ na kulɛ bath. Bi ram mi kui̱ wi̱i̱dɛ bɛ cu kui̱c bɛ cu ŋa̱cni wä dɔ̱ŋ dara thuɔ̱k ku ca emotion ca create. A jɛn kul wi̱i̱ kä tha̱a̱ŋ Nuääri kɔn jɛn kul tek kakä Jubɛ kɛn ɔ, they are supporting, I'm supporting a government and minister and honorable. So nɔmɔ bi understand, bi ŋa̱c a gɔaa. Nɔmɔ kä Nuääri nɛy ti ŋäcɛ kɛ nɛy ti kɛn mi lät kä Jubɛ. Ram mi kɛn mi lät kä Jubɛ kɛn mi wä thi̱n ni mëë ti Jɔ̱ɔ̱n Gäräŋ tëëkä. Kä cɛ go̱r bɛ wä kä Jubɛ. Kiɛ bɛ te under system Salva Kiir, Jɔ̱ɔ̱n Gäräŋ. A jɛ ram mi ŋäc nɔmɔ kä mi Nuäär ŋäcɛ jɛ a gɔaa. Ci mi ti kɔŋ beny pi̱i̱, Gordon Kɔŋ Col. Kuany lat jɔɔr. Nɛy tiɛɛt ku Bil Pam Tuk. Kiɛ ji̱ Anyanya Two, tiɛɛt ti kä Anyanya Two. Kɔŋ Col ku la Kuany Lat Jɔɔr kɛnɛ yieth, kɛn ji̱ Anyanya Two yieth Bil Pam piny. Mɛmɛ ji̱ kɛ li̱w kɛn mɛ ji̱. Kɔŋ Col ku la kual naŋ ni bar de. Ku founder the movement ɛ jɛn ɛ ji̱ tok Bil Pam. Duŋ tëë tëëk ɛ tëë mɛ ni naŋ ji̱. Ɛ jɛn ni ɛ jɛn ram ŋäc tɛr kɛnɛ Kuany Lat Jɔɔr kɛnɛ kɔ̱kiɛn. Ŋäc kɛn tɛr, ŋäc kɛn nɛ tɛr ci politic. That's why kɛn mɔ wä Jubɛ. Nööŋ kä ŋuni ba yɛ moc kɛ yio̱w kɛ all this nonsense ba moc ruany, Salva Kiir bi yɛn puɔ̱ny dee ŋu. Ci kɛn cak go̱r jɛ. Ku ŋäc kɛn nɛ tɛr. So nɛ mɛ ŋäc jɛ Nuäär mi tekɛ brain. Ci mi, ci something mi jiök. A really issue, a deep. Ɛ tɛt, not a politic. So ŋäcni jɛ gua̱a̱th South Sudan kä nar näk. Mi wi̱i̱ te kui̱c mi ca, mi kui̱c mi ŋäc ji̱ ci kui̱c mi gua̱a̱. Mi wëë rum. Mi cu ŋäc bi riɛw. Ci bi te wi̱c muɔ̱ɔ̱n ba i̱ yor yieen kɛn ɔ ba i̱ wa. Ɛn i̱ bi näk. Wecdan ɛmɛ thilɛ government yet. Ni mɛ tekä Jubɛ duŋ mar ɛn tamɛ dee kɛ rɔ thuk kä ro̱o̱diɛn. Ku mɛt kɛn ro̱o̱diɛn thilɛ government mi kuɛn support. Kiɛ government mi kuɛn mi lät kɛ government. Kiɛ government. Ci mɛ la liŋi dɔ̱ŋ kui̱ci jɛ la ja, ci ja liŋi. Ci kɛn ɛmɛ liŋ kiɛ ŋäc jɛ. Tëëkɛ ni Jubɛ tëëkɛ ni diɛl a ca trap in ci raan dee jiɛn. Ci dee mi jiɛn ci dee kɔt ca block ca go̱r bi jiɛn. Ɛŋu, what kind of government is that? If there is a government, dee ji̱ pen jal wi̱i̱ kä Nairobi, wi̱i̱ kä Ethiopia, wi̱i̱ kä Western world, wi̱i̱ duël wal wec dɔ̱diɛn bi jal. Ɛŋu pen na jal? If something mi ci ti thi̱n, if there is nothing good at it. System is not good. Ku system mi cɛ jiɛk, how dee na pen jal? Ɛŋu pen na jal? I̱ ci bi jiɛn i̱ kani lony. Kä Ethiopia government official mi jiɛn bi wec dee diɛn dee pen jal. Kä Kenya government official dee pen jal wee kä Tanzania. Official kä Rwanda dee kɛ pen jal Uganda bi Ethiopia kiɛ wi̱i̱ kä South Africa. Dee pen jal. Ɛŋu pen kɛ Nuääri jal, particular Nuääri ŋuan pen kɛ jal. Generally, politician ca go̱r bi an jiɛn. I̱ ka̱n i̱ moc kɛ permission. Kuana la gaŋ rɛc ko̱ ŋäc kɛ jɛ wun nɛ mi wana allow ko̱ bi na jal. Thram bi luny jɔk kä nɛ dee bi jiɛn. Thram luny jɔk. Ko̱ ŋäc kɛn nɛ ko̱ mi cup jup bi riɛk cuŋ ŋa̱c wec thilɛ ma. Mi kulɛ wec jiɛn wi̱i̱ airport a jɛ sorry ci jiɛn i̱ ka̱n i̱ moc kɛ permission. I̱ bi kɔn wä kä office ma ba ca moc permission bi nööŋ. Mi ji̱n wi̱i̱ kä office ca jɛ moc kɛ permission mɛn ca kɛl. But delay ni ji̱ until bi mier kɛ miɛru. Is that a government? Di surely a government mi ji̱n Nuäär mi tekɛ brain. Ɛn ɣöö ji̱ kä yio̱w ti ŋuan thi̱n ti kɛ business, ti kɛ bank account, ti kɛ yio̱w diaal, ti kɛ tec di kɔk ci duel la̱t kɔk kɛ kac. And then di surely a government. Kɛn kua pɛl i̱ ji̱ jɛn political. Ku bi cu lan ni min lɔc tɛth ko ti kɛ yio̱w bi cu support ni system mi näk ciɛ mo̱o̱ri kä bɛ yɛ näk run. Jɛn kual ago̱o̱r. Ɣöö system ɛ tribalism ca kulɛ rɔth kɛ political. I̱ ba i̱ cɔl i̱ minister ba ji̱ press ca i̱ moc kɛ big position ɛ ji̱n ŋu ŋu member of parliament, MP. When in fact ca ji̱ kuany kɛ tet. Kua ji̱ appointed on people ti ci ŋäc. Solution bi naar näk. Mi ji̱ tuɔɔk Rwanda jɛn change Rwanda. Rwanda genocide of 1994. Min gɔaa kɛ Rwanda ɣöö ci naar näk. Ci naar ci duɔl kɛ ro cua system mi no̱o̱ŋ mi ci wec näk ca yɛ juɔc raar. A jɛn gɔaa kɛ Rwanda ko ci kɛ rɔ näk ci lɔcdan ci thuɔ̱k. Lɔcdan kɛn a thuɔ̱k. Ni yi di thual kɛ ko̱r ɛ kɛn ni ka̱n kɛ jɛn ɛ kɛn ci kɛn dual. Kiɛ kɛn cakɛ dee puɔt. Ku wi̱c mi ji̱ na rɔ näk na cua dual. Ba system mi jiɛk ba juɔc raar. Bi system mi juɔc mi kɛp wec bi wec rialikä. Tham bi la ŋaam. Duŋ Rwanda kiɛ triple more than Rwanda. Mi wä tuɔɔk kä South Sudan a jɛn gɔɔy South Sudan kä bɛ dhil tuɔɔk. Bɛ dhil tuɔɔk bi liŋ bɛ tuɔɔk. Mi wä yi jiɛ kui̱c mi dɔ̱ŋ kiɛ kui̱c Nuääri, my friend. Ca yi bi nyɔk nen. Whether ku a ji̱n ku Salva Kiir support ku system jɛ thiak kɛ jiɛɛn. Ti dɛ ji̱n kul ku jɛ pen kɛ na jiɛɛn. Mu kɛn ŋa̱c i̱ ɣöö nɛ ba kä juɔc raar kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ mi ca yi juɔc raar kä Africa ca yi juɔc raar ca yi both ru tham luny wi̱c. Ni puɔ̱ny riäŋdu mi cɛ li̱w ca ja nööŋ ca ja nhɔkɛ. Ɣöö ba luɔc ɛ ber rɛɛr ku di luɔc jɔk ram mi ci na näk ca ba yi kuɔny ni gua̱a̱r ci mëë ida mi na kuɔny wä diɛn ni a kuɔny South Africa ŋa̱t kä Saudi Arabia. Ɛ ji̱n mi tuɔɔk kä South Sudan. But mi dee la̱r ji̱ dee advice ji̱ Nuäär mɔ. Mi ci la wi̱i̱du ala you believe that this is a government. Cieŋ kä Juba yɛl every corner. Be careful. But mi ji̱n politician ŋäc ji̱ politic. Ŋäc ji̱ mi läti. But if you knew nothing about politics, you don't know what you're doing. Run bia riɛk, bia gua̱r riɛk, bia victim. Yɛn Nuääri diaal, gaat Nuääri diaal tin diaal moc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Ciek kɛl kiɛ wut kɛl bi ca gaat da̱rɛ wä näk. Ram mi ca ciek da̱rɛ wä tul. Dhɔr mi ca ji̱ kɛ thuk. Nɛy di cuc kɛ refugee camp wi̱i̱ni diaal inside South Sudan kɛnɛ wi̱i̱ kɔ̱kiɛn. Mɛmɛ thilɛ thok duëël mi ci mi lät kä kɔn ni kɛ tukdan mi tuɔk kɔn mi tëëk mi cak kɔn ni kɛ gua̱ndɔɔŋni kɔn. Thilɛ thok duëël mi ci kɔn mi lät mi ce̱tkɛ ni a lät kä kɔn. Raan ci tɛr rɛ pär wec. Ko̱ ci run ŋuan. Tɛr mi ci cie mɔr näk. Ci wat bi mum mi ŋäc cɛ näk. Cɛ displace. Buk yɛ kɛ rɛn nhiali. Resource ti tek thɔs te nuɛ lɛn a wä yɔl te kɔn jɛ näk kɛ kɔn. Näk kɛ kɔn kɛ kuandan. Kɛ wec mi cɔal i̱ South Sudan. Mi kɛ liak kɛ no̱o̱ni dɛ ku ŋa no̱o̱ŋ wec ku na liak te ram dee kɔn leny kɛ no̱o̱ni dɛ. Mi objective ku banɛ wec bi na tekɛ South Sudan as a country. A jɛn ɛ ku kɔn näk ma wal. Kɛ ko̱r ɛ bi nɛnɛ bi na yieth kɛ jalab baba jalab jiɔ wi̱i̱ni diaal tëë cuɔ̱ŋ thi̱n. Tëë ram dee kɔn leny kɛ ko̱r. Ni diaal tekɛ South Sudan. Tekɛ jɔɔdan mi liɛŋ na rɔ tekɛ jɔɔdan tham dee te nhiamdan. Kɛ puɔ̱ny ko̱r mi na yieth kɛ jalab ku tɛɛr ni lɔc la wä tɛɛr ni ma dɔm tɛɛr ni ko̱r ko̱r ni jalab a jiɛn tɛɛr ram dee kɔn leny kɛn diaal tɛn di ka̱ny diaal tɛn ni kɛn diaal kɛn dee kɛn pa̱a̱r kɔn. Dee kɛ guɔ̱ɔ̱ri kɔn ci kɔn dee guɔ̱ɔ̱ri kɛ. Ŋi̱c kɛn. Mi guici kɔn thilɛ kɔn all senior commander. Ɣöö ci mac kɛ waŋ wä kɛ ko̱o̱r ci kɛn duɔth jɔk 20 mile away kɛ gua̱a̱k ko̱o̱r. Ni diaal ku survive kɛ diɛn kɛn ci kɛn te kɛ front line. Di ti kɛ ni kɛɛl kɛ John Garang kɛ Salva Kiir ni kɛ long distance ci dämac kɛ cop. Ni dee kua ko̱o̱l tɛk gaat Nuääri ti ca thuk. Mi gui yam ci survive mi gui any community mi tekɛ lar commander dit. Ni ri ci kɛn te ko̱o̱r mɛ dan di ti kɛn ni gua̱a̱k ti kua̱r thin. Ni ri ku mac kɛ waŋ kɛ kɔn. Kɛn thuk duël kɔ̱kiɛn. Mi liɛŋ na rɔɔdiɛn wec mɛ no̱ŋ i̱ riɛm na. Ti ram dee kɔ leny. Mi objective struggle ko ba wec no̱o̱ŋ kɛ objective ti ram dee kɔ leny ciɛ tuɔk kɔn. Wec ɛmɛ cɛ kɔn näk kɛ tukdɛ. Ku ba cɔl Republic of South Sudan. Mɛ lɛl kɔn näk today ɛ democracy, rule of law. Kä ci kɔn bɛ pɛl thram dee mɛ ŋak ɛ yɛŋ ni göök diɛn ɛ yɛŋ bi ni ŋun dɛŋ kɛ dee luɔ̱ŋ ŋak. Yɛŋ luny raar ŋun dɛŋ bom ni mɛni ji̱th yɛŋ luny raar ɛ dee jiök kac i̱. Ni mɛ demand ɛ time and tide wait for no man thram ŋak. Ku min wec ŋa̱c jɛ kɛ democracy. Wec ŋa̱c jɛ constitution. Wi̱i̱ diɛl la liŋ te wec mi gɔaa. Teni la jäl kä bikɛ jiɛn kä Juba wek Arab country wek kä Dubai. Dubai ci yieth Kuoth, ci Kuoth yieth piny. Ɛ leader kɛl kä ruaadɛ mi tekɛ car ko wee dee tekɛ oil kä ba wec mi gɔaa wi̱i̱ muɔl lɛl yɛ kɛ car ram mi tekɛ brain. Mi gui̱i̱ mi ci ben kä Western world, United States, Canada, Australia, UK, France, Belgium. Mi ci gui̱i̱ wi̱i̱ ti gɔɔ cakɛ biöl, ci biöl Kuoth. Lat jɛ kɛ tet car raan kɛ long time kan kɔn dap. Anything wec mi tekɛ buɔ̱m lat jɛ kɛ tet. Ko ci di̱t ni mi lath jiɛ jiɛp yio̱w ti 1 billion, 2 million US dollar, 30 million, 300 million. Bikɛ kual bikɛ lath jiɛ jiɛp. Ko jɛn däk Africa. Can you invest kä development? Ba car rial kä gɔaa, ba duel wal rial kä gɔaa, ba police ŋi̱eec ba kä pay, bikɛ duel wal liɛn. Ram mi tek disability ba yio̱o̱k kɛ jek every first day of the month. Tɔ dee wal päl yal ti di. Ni diɛl ca tul mëëdan kɛ go̱o̱r muɔ̱ɔ̱n. Tëë ci survive ni gaat ya gua̱nikiɛn nä kɛn manikiɛn. Dee kulɛ luük kɛ buɔth for what reason? Kä wec ca kä nöŋ gua̱nikiɛn kɛn manikiɛn. Dee kɛ dhil cieŋ bi gɔ̱r for free bi raan kuɛn jek every month, bi raan yio̱w jek every month kä bi tekɛ duel for free. Ko yɛn the reason gu liw gu kɛn muɔ̱ɔ̱n. Tɔ̱tɔ̱ kɛn the foundation of government. Ko ram ji̱ wec nööŋ. Gaat ci gua̱nikiɛn wec nööŋ kɛn manikiɛn dee kulɛ pär wec di kä ɣɛy rööni. Kɛ pɛth ci dhɛn dee kam kɛ yio̱w tin ji̱ ɣan yio̱w a month for free. Jɛn democracy ku kɔl ne kɔn gan wee mɔ ka dhɔran destroy kɛ jɛ ku lo̱k democracy. The same minority tin kuac kɛ ŋu, they don't even know. Pi wä tekɛ buɔ̱m, tekɛ power bi kɛn wä ruur bi kɛn support. Ruur mi lɛl power la jiɛn kɛn ɛ tin bi wä yɛn gɔw yɛn. Ce̱tkɛ Bär kɛ Murle kɛ ɣɔth Culuk tha̱a̱ŋdiɛn kɛn kac kui̱cä. Cɛ kac kui̱cä. Ji̱n raan mi la support gua̱a̱th tekɛ, gua̱a̱th ci tekɛ buɔ̱m dhɔ̱ŋ kɛ nhiam. Ci yɛn wec la mi ti kɛ brain, ci yɛn wec, that's not how it is. Ca support a wec tekɛ power. Kua support a wec tekɛ democracy bi thiec. Wec tekɛ ŋuɔ̱t. Tëë ram ca kuany kɛ election. Yɛn minority tin diaal tin tëë ram ca lɛl a vice president. Ci yɛn mi hɛ kua̱r dec ni ti di̱t. Ca yɛn mi kuany kɛ yɛ la minister information. Ca yɛn mi kuany kɛ yɛ la finance minister. Thilɛ jɛ ɛn thɛrɛ nɔ. How did he support a system? What kind of system? System di kula support di in minority. Tha̱a̱ŋdiɛn ɛ tribalism. O Nuäär mëëdan ca nɛy pec kɛ nɛy di jiäk ci nɛy kɛ dem support. O Nuäär jɛ lɛl a mac. Nuäär kɛn a pec kɛn a lɛl a nɛɛkiɛn nɛy kɛn nɛy diaal kɛn a kal a nɛɛkiɛn. Well, ciɛ duŋ Nuäär kɛ rɔ duŋ nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mɛni yɛn bä di yɛn la dap mi ta̱a̱ Nuäär kɛ thiee kɔn ti kɔn kɛ border. Why don't you do it? Ku raan mi go̱o̱ri bi buɔ̱m ni ciaŋ ci bi guic ni kui̱ kɛl kɛ rɔ la gua̱a̱th ti thi̱n. Bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n bi guic. Bi culture diaal bi guic. Mi gɔaa mi ci jek bi ka̱n la dun bi rɛl la dun. A jɛn wɛy kun a rɔ ciɛny wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi guic United States of America, USA, tëëkɛ power mi di̱i̱t. Ɛ wec ŋu? Wec mi pay yɛth piny wee duan ti bäkɛ Europe kɛn nɛy ti ca̱a̱r bäkɛ Africa kɛn ɛ pɛc. Kɛ tha̱a̱ŋ in bäkɛ Asia. Tha̱a̱ŋ in bäkɛ everywhere in the world. Ɛ wec immigrant. Why cɛ buɔ̱m? Car jɛ tetdɛ nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m, nɛy ti tekɛ brain ciɛ car wecdan ni ba wec number one wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Banɛ technology banɛ lɛl number one, banɛ tekɛ buɔ̱m, banɛ na nööŋ wi̱i̱dan, banɛ ŋuɔ̱t ɛlɛ kɛ gɔaa. Ɛn ɔm ji̱ ben lɛn mɛ ba citizen ca bi touch. Lat jɛ kɛ tet ɛ kɛn kɛ nɛy ti ci ji̱ nyuur kä round table ko bi wecdan ba wec bum bum. Yɛn minority diaal ɛ dɔ̱ŋ cɔl yɛn Nuääri kɔn i̱ di jiɛk, kɔn ci kɔn i̱ di jiɛk. Dee lar cɛn liaŋ ni Nuääri. Tham dee ni leny kɛ gɔɔy kä South Sudan kɛ kui̱ ko̱o̱t iran cɛŋ gɔaa. Ni ja̱a̱ŋ ti wi̱i̱ kɔam leny nɛɛkɛ ci ni liaŋ ni rɔ. Ram lo̱k Nuäär ram ɛ jealousy ku tëëkɛ mi tekɛ nɛy mi leny nɛy ɛ naath kä thil yɛ kä ji̱ kä ciɛ luɔ̱ŋ ku bia dap. That is the jealousy. Ɛn ram mi lo̱k Nuäär ɛ jealousy. Ku mi tekɛ kɔc cä tekɛ ji̱. Ta̱a̱ tekɛ kɔc thil yɛ kä bɛr. Ta̱a̱ tekɛ kɔc thil yɛ kä diɛŋ kani. Ta̱a̱ tekɛ kɔc thil yɛ kä Anyuak, thil yɛ ŋa̱t, thil yɛ kä Murle. Ta̱a̱ tekɛ kɔc thil yɛ kä ŋa̱t kä Colo. Mi ruacɛ kɛ nɛy ti thieek kɛ Nuääri. They don't have anything. Mi te nɛy cikɛ, they don't have anything. Mi dee compare kɛ kɔ. That's why they don't like us. And then the problem ni ɣöö nɛ ji̱n mi lo̱k Nuäär moc rɔ kɛ riɛk. Ku kɔn ci nɛ te, ci nɛ lɛt kɛ piny ku bi nɛ raan moc kɛ riɛk. Ɛn ɛ loc ni mi ci nɛ ŋɔ̱ŋ kä ba la̱r ji̱ kɛ cäŋ dee we are coming. Ci ma mi guic America ni ma lɛ kɛn a ŋu kɛn a inform ku bi nɛ jɛn kora. Kor mi dan kä America ni thilɛ, kä America ni wec duani. They don't have it. Wukɛ learn. Wa ŋɔak kɔl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mɛ a liŋ ti America ni missionary ni. Wa nööŋ ni culture ni yal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ca nööŋ na ruac Kuɔth. Wa nööŋ ni culture in the name of God. Wa ŋɔak kual. Wa kual ci ta̱a̱ ti kɛ naath. Ram mi nyiee Nuäär ɛ jealousy ku ta̱a̱dä mi gua̱a̱th thil yɛ kä ji̱. Yieth nɛy kɛ naath kä gaŋ nɛy nɛɛkiɛn tekɛ rɛy dak ci nɛy kɛ näk. Näk Nuääri kɔ ci nɛy kɛɛr bi nɛy nɛɛkun bi nɛy kɛ protect. Kɛ ruun mi go̱r kɛn bikɛ jiɛɛn bikɛ kui̱diɛn bikɛ kui̱dun. Ni maar democracy. Tëëkɛ bi lɛɛt ɛn Nuäär. Tämɛ yieth nɛy kɛ bɛr ti nɛy kɛ bɛr kunɛ protect. Thilɛ Nuäär mi kua protect kɛ bɛr. Kä ci nɛ dee pɛl ko̱n nɛ thilɛ ca Nuäär kɔ näk. Ba bɛr kɛ ba kɛ protect cakɛ bä näk ba jiön wiaa pee wiaa kui̱dun mi ci lɔcdun mi ci a dual. Cakɛ dee mi näk Nuääri. Ram nyier kɔ ɛ jealousy. Mi kɛ ciaŋ gɔɔy kä kuec canɛ bä ciaŋ jiɛk kɔn Nuääri community kɔn Nuääri. Any system mi ca gɛn other community ci nɛ dee support ci nɛ a nhɔk. Kä ci nɛ tɛn leadership da, leadership nɛ kan ni do nɛ ti dial control yɛn tɛn nɛ kɛ gua̱th Salva Kiir ci Riek Machar Kiir a diɛm Nuäär. Finance minister, defense minister, president kɛn, chief security kɛn, chief justice kɛn. Do you think di nɛ la? Those are the key of government job. Government, this is the heart of the government. Those are the heart of the government. How do you want ethnic community? Kɛ country mi tekɛ more than 64, one ethnic community bɛ ti dial bɛ kɛ dominate. It is because there's a tribalism system. Not even close to be called democracy. Not, leave this alone. Not, you cannot even call it a government. Government by the people. Constitution is the definition of the government. At the same time, constitution is the definition of the country. Mi gɔaa kä United States, ɛ United States Constitution. Bi lat immigrant ca yɛ ben cäŋ jiɛk kä bi lat walɛ. Kä go̱o̱ri kuäär cäŋ ji̱n cäŋ ca ci dee kuäär ko ca dap wi̱c mɛ ji̱n mi dap ji̱ wi̱c mɛ ji̱n kuäär. Dee ji̱n senator. Dee ji̱n a chief justice. Dee ji̱n a ŋu. Only to, you can never be a president of the United States. Mi ca dap United States. Only one thing. Ci dap kuäär US if you are not born in United States. US a very strong country because of United States Constitution. A very strong. Ca violate, you are American citizen, you are president, you are what, they don't care. You are president, you mess up with the United States Constitution, bi wä kɛ jiɛ. Tham pal kɛ. Ɛ ŋuɔ̱t, wec ŋa̱c jɛ kɛ ŋuɔ̱t. Mi ti yɛn kɛ ŋuɔ̱t ti ca violate, ɛ yɛn, ɛ nɛy ti pay ben la ɣöö ci raan kɛ guëër, ba ji̱ yɛn. Mi dual naath kiɛ mi dual kɛ bi ŋuɔ̱t bi violate kɛ bi ŋäc bi wä jiɛɛl dual. Yes, that is the definition of the constitution. The law are working. Ɛ jɛn kual go̱r kä South Sudan. We came from different ethnic communities with a lot of issue of hatred, tribalism. And that's why we need democracy to unite all 64 tribes, so that we should work together to establish a permanent constitution for the land through referendum vote. Democracy and federalism must be the system of South Sudan. And nobody can stop this thing to happen. Looting can never be a symbol of South Sudan. And you can see a lot of rich people in South Sudan. They are not rich because they work for those money. They are rich through looting. If you are rich through looting, you are not a rich man or rich woman. You are thieves. Ala wec ɛ duŋ any future generation. Ɛ ɣöö ba establish kɛ good system, ca establish kɛ current generation. Kua establish kɛ next billion generation to come. South Sudan ca dee far kɛ Kenya, kɛ ta̱a̱ Ethiopia, kɛ ta̱a̱ Uganda. No. Those countries, those are countries like Ethiopia, Kenya, Uganda, Tanzania. We cannot even, they are not even a government. They are thief, too much corruption and tribalism. We should have a new system under new constitution in 21st century. So kɔn mɛ tɛr kɔnɛ ca bɛ päl rip kɛn riɛk kɛn i̱ dɛ kɛn i̱ bi kɛn Nuääri juɔc kɛ ko̱ri ba Nuääri ja dual, Nuääri ja dual kɛ yɛn näk. Mo a big problem. Bikɛ kɔn kɛ ten nhial, kɛ ten nhial, kɛ ten nhial diaal kɔn bikɛ luaŋ. Min ca lar Nuääri a päl. Bɛ nɛ bɛ näk, bɛ näk. And then run bɛ win nɛ mɛ. Ko min objective min tɛr kɔn, min go̱o̱r kɔn, min näk kɔn, min lo̱k kɔn regime kɛ jɛ in big number. The absence of democracy in South Sudan. That's the problem of South Sudan. The absence of democracy in South Sudan is a problem of South Sudan. People like Salva Kiir, you call him a president. When did we elect Salva Kiir? When? What year? What month? What time? We never conduct any election in South Sudan. And we don't have a constitution before we conduct an election. Because you can never conduct an election without constitution. There has to be a permanent constitution for the land. That's the definition of South Sudan. You can never define a country without constitution. There has to be a constitution, and then that defines the country. So kɔn Nuer community, yɛn Nuer diaal tin tekɛ ground, tin cuc nɛy tin lɔ ruac kɛ kɔ, tin guic nɛy kɛ, cua give up. Thilɛ give up. Ti kɔn kɛ Nuer kɔn ti tɔt ti less than 2%. I think I can say less than 1% in term of population with the Nuer community. Tin those who are supporting regime, those who are destroying Nuer community, and at the same time they are Nuer. So gui̱cni kɛ la wä ji̱ tɛr. Ɛn ram mi ku Salva Kiir support our political enemy. Ci gua̱n tɛr, ci ŋa̱t, ci gua̱n, ci mɛydan gua̱n tɛr. Kum jɛ ben kä political, ci kɔn tekɛ country mi cɔal i̱ South Sudan. Kɛ kɔn South Sudanese and the Republic of South Sudan. Ci mi la liŋ kɛ kɛ Republic of South Sudan. We are just only republic with no government. Ku cu wi̱ny ni wä South Sudan cɛ kɔn tekɛ independent. Oh, ti kɔn a government. No. Independent and government kɛ separate entity. They are not the same. Recognition by international community. Oh, Southern Sudan now become South Sudan. Ca kɔn kam independent, ca wi̱r nɛth ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n, ca kɔn ti kɔn tekɛ bɛran, ca kɔn mat kä world community, ca kɔn mat kä African Union, ca kɔn mat kä world community. Okay? That's independent of South Sudan. So mi ca kɔn kam independent ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ci kɛn kɔn muɔc kɛ good constitution. Kɛ kɔn bi car tɔni. Our constitution must symbolize our identity, our tribal difference. Kɛ wec mi thilɛ ko̱r, a ci na yiëëth kɛ ro̱o̱diɛn is because tekɛ constitution la ŋuɔ̱t. Mi guic wec mi yiëëth na thin näk na ro̱o̱diɛn is because thilɛ ŋuɔ̱t. Wec mi thilɛ ŋuɔ̱t, it mean there is no government. Kɛ ŋuɔ̱t a jɛn government la create kɛ department ni diaal ca kɛ lay out the constitution. So that ba na kulɛ lead to conduct an election. And then election bɛ result ɛ wä bia tekɛ president, bia tekɛ vice president, bia dee tekɛ member of parliament kɛ state, kɛ federal level, all the way to the lower area. Nɔmɔ ŋuɔ̱t. So ram mi lar i̱ South Sudan tekɛ government kä cieŋ kä Western world, you don't even know what you're talking about. Dee lar number one, dee a ji̱n tribalist. Number two, a ji̱n member of the looter. You are thieves. Only two things. You are tribalist or you are thieves or both. System in dan di support mi guic ni kɔn kɛnɛ duɔl ni ciaŋ. Big any event, any meeting or any event. SPLA way, SPLM way. For what? What are you fighting for? This is the Bush era. We can never use it in any event, only if for Independence Day. Simple like that. Any meeting, SPLA way. SPLM way. For what? Nɛ mɔ cɛ gɔaa. Wecdan tuuk kɔn system. A jɛn kul guicɛ ɛ very impossible kuɛ dee tuuk gɔaa. Ko nɛy diaal kɛ, nɛy diaal mëë tuuk kɔn, mëë tuuk independent nɛy diaal kɛ can. Thilɛ mi tekɛ rial. Thilɛ mi millionaire. Nɛy diaal pɛn a. Mi kua wi̱i̱ lɛ kɔŋ ku ca ji̱ moc kɛ, ca ji̱ lɛl a head department kiɛ ti under secretary. A jɛn ni kua yio̱w lɛ kual kɛ jɛ. A jɛn ni ci nɛy diaal cikɛ cuäär ci kɛ da̱ŋ ŋa̱c. A jɛn kul guic ni in ŋuan lɔcdiɛn di̱i̱tdɛ. Mi ci raan kac kä buc against Salva Kiir ɣöö ca woc lätdɛ. Bɛ rebellion bɛ wä create kɛ go̱o̱r ɣöö ba cɔl kiɛ bɛ riɛk bɛ tuɔɔk kiɛ bɛ ŋɔak expose. Ba ji̱ convince kɛ piny ba ji̱ moc kɛ yio̱w. Ba pek pi̱th ba tha̱a̱ny ba ji̱ moc kɛ department di̱i̱t ba ji̱ moc kɛ yio̱w bi cu biɛt. A jɛn kul a wi̱i̱ mɔ ni ti ŋuan ca pi̱th ca tha̱a̱ny. Kamdiɛn kɛ Salva Kiir. Ni wäl ni ŋuan ni jɛn da̱r. Ni kɔn Nuääri kɛ ni di pi̱th tha̱a̱ny kɛ Salva Kiir ti loc jɛ kɔn diaal. Do you think a peace? No. A politician peace. Ciɛ peace mi dee wec change. Ɛ peace kärɔa kɛ go̱o̱n yio̱w. Mi kɛ peace ni la kɛ peace ni la thuɔk. Ca ŋu ni ŋɔŋ kɛ ni peace ni tɔni. Mi cikɛ politician peace. Peace ni diaal tin kɛ politician peace. Amɛn SPLM-IO peace, a politician peace, ciɛ peace. Ram go̱o̱r peace kɛ Salva Kiir. Number one, ba demand Salva Kiir bɛ resign, cɛ bɛ tekɛ government, nɛ government formation. Number two, bi na dhil tekɛ new draft constitution. Rɛw tɔ ram go̱o̱r peace kɛ Salva Kiir, ciɛ dee mɛ pa, kiɛ mi go̱o̱r peace ciɛ dee mɛ tɔrɔ ciɛ dee pɛl mɛ nhiam ŋuɔt, bɛ dhil tekɛ new draft constitution. Ca wec dee mɛ ruac kɛ transitional constitution of South Sudan, min däk Salva Kiir wec kɛ jɛ. Absolute power. Ca kam ram kɛl. So ko nɛnɛ ruacdɛ bɛ kuɛ ce̱t bä jɛ cɛ kul jiac mɔ loŋ. Mɛn dee la̱r kɔn. Kur kɛn ni thuɔ̱k ɛ beginning. Kä cɛ ben kä puɔ̱ny kɛ bi naan ɔ näk. Puɔ̱ny ruac cɛ thuk. Ca gua̱th ku bi naan ɔ näk. Ci kɔn kɛɛr kɛ Nuääri kɔn tukɛ regime support kɛ ɣöö mɛ ti kɔn kä a mix of political kɛn tribalism. Mi wee kui̱ ji̱ jay thi̱n wi̱i̱ lia̱a̱ jek thi̱n mi go̱o̱ri ji̱. Kɛ riwdɛ high percentage in tekä South Sudan ɛ tribal war. Ɛ jɛn the high percentage. Mi wi̱i̱ jay kui̱c mi jiääk, mi wi̱i̱ riɛk jiäk mi go̱o̱ri ji̱. Kɛ ɣöö South Sudan bɛ mar. So dämɛ thilɛ kɔn pal pal kɛ Nuääri kɔn tin cuɔ̱ŋ regime. Thilɛ kɔn pal pal kɛ Nuääri kɔn tin cieŋ regime ku kɛn ku gaat Nuääri puc out dhorikiɛn. Cikɛ dɔŋ ni ŋuan ja nak rɛy Lɔɔkä rɛy Ji̱kɛny rɛy Fangak. Ca tec nath ca waŋ. Ca ji̱ tɛɛr Nuääri luk Nuääri ca kɛ moc kɛ mec ca na bi näk rɛy Lɔɔkä. Ca bɛr moc kɛ mec kɛ Murle. Cikɛ ben kɛ tuŋ ca Lɔw ca tec waŋ ca na näk. Ca Shuluk ca nööŋ kui̱c mi cikɛ ji̱ Pangak ci kɛn kɛ näk. This is nɛmɛ ci a tribal war. Political kui̱ ni jɛn di̱t ni tribal war. Tëë tëë ca waŋ guic kɛ if government yieth kɛ rebel. Tëë kɛ government mi la tëë waŋ ni jɛ la mɛ yieth kɔn la tëë yɛn kɔn la ka waŋ. Ci mi nɛn waŋ kɛ. Nɛmɛ cɔalɛ tɛr a jɛn kul guic waŋ a tëë rɛy Lɔɔkä, rɛy Fangak, rɛy Bentiu, a bɛ kä Ji̱kɛny. Lat Jɔr kui̱c ɛmɛ. Ɛ tɛr. Nuääri kɔn ti kui̱c mi ci kɛn guic ko ca waŋdiɛn ca kum ɛ yio̱w tin jek raan kɛ month. Kɛ very active ko bik kor nööŋ ba Nuääri displace ko bi yio̱w raan lɛt. Wi̱diɛn teni jɛn kɛ car yio̱w ni ko bi yio̱w ŋuan. The more you create problem within your Nuer community, within your community, and the more money you receive a month in your bank account. That's why cä lar kɛ them a mix of politics and tribalism. Nuääri kɔn ti kui̱ Salva Kiir gui̱cni kɛ la wä kɛ nɛy ni nak kɔn cuakɛ guic la wä kɛ Nuääri kɔn. Gui̱cni kɛ kä political kɛ ti kɛ kui̱ mi ji̱ kɛn mi näk kɔn. And then mi wakä ji̱ run thilɛ pal pal. Kɛ ji̱ tɛran cuanɛ ruac kɛn ciaŋ inɛnɛ ŋu ŋu iŋak inɛ bet no. Kɛ kɛn nak kɔn tɔ̱ni. Thilɛ kɛ ɣöö bikɛ car ko ca kɔn näk. They brought, you know, a lot of issue, a lot of atrocity kä Nuer land. Kɛ ɣöö kɛn they believe they are supporting a government. Riwdiɛn diaal kɛ jɛn ɣöl kɔn diaal te lat kɛ recruitment mɛ dan kɛn i̱ diaal tɛr ko̱r ti kɛ White Army kiɛ ti kɛ dini. Kɛ kɛn i̱ ku kɛ kɛn kɛ recruit ku ba ca na näk kɛ 2013. Mɛ lat kɛ recruitment kɛ kɛn i̱ ti lo̱k kɛ Juba tɔn kɛn diaal te lat kɛ recruitment ku ba na ɣɔn ku ba ŋuan bikɛ ni ko̱r. Ci kɛn na ba̱ny piny. Cikɛ loc kä regime ɛ ŋi̱i̱c kɛ na jɛ jɛ na näk. Kɛ kɛn ɛ ŋi̱i̱c ŋuɛ̈tni kɛ ɣöö ca kɔn näk kɛ 2013. Mi gui̱cni ruaacni kaŋ cuɔr alɛ. Mi gui̱cni ruaacni Taban Deng Gai mëëdan. Mi gui̱cni ruaacni Lol Gatkuoth ca kap ji̱ Australia. Mi gui̱cni ruaacni Lur Rɛy Kɔŋ, Rɛy Gai Kok. You can name it, the long list can go on. My friend, mi la lat kɛ ni ciaŋ rɛy mi wec tëk riɛk. Ji̱n mi ci ruac raan ci jek bi record. Whether cɛ duɔ post bi keep. Ko kɛ diaal kɛ bal kɛ kuɔn ni kiɛn ba kɛ kuɔt kɛ kɛ. Thilɛ pal pal. Ku min bi tuɔɔk kɛ regime Salva Kiir. Mëë ji̱ tuɔɔk kä Ethiopia, mëë ji̱ tuɔɔk kä Rwanda, mëë ji̱ tuɔɔk kä Burkina Faso, bä tuɔɔk kä Juba. Kiɛ bä tuɔɔk kä South Sudan. Regime bä rɔɔdɛ bar. Riwdiɛn ba kɛ kɛp kɛn ba tha̱a̱ŋdiɛn näk. Tha̱a̱ŋdiɛn mi kɛn lɛ bum kɛ wä tekɛ yio̱w bikɛ disappear wi̱i̱ ni ŋuan dɔ̱ŋ bä kä USA kiɛ bä kä Russia bä kä China dɔ̱ŋ kɛ bä jek ba jɛ jek. Ku super power in tini. Ci kɛn a go̱o̱r bi dak wi̱i̱ mi tekɛ oil. South Sudan tekɛ oil. Any super power country. Bi raan a go̱o̱r bɛ maar kɛ ji̱ South Sudan bɛ dhil tekɛ interest dak wi̱i̱ mɔ. So that bɛ kɛ force to ba ji̱ expose ba ji̱ wä nööŋ kɛn. Bɛ kɛn ni nyuɔth kɔ. Ëë ja gua̱a̱th ɛmɛ, ba ja wec ɛmɛ kɛ por binɛ kɔ duel ɛmɛ ni yiök kɛ tini, kɛ tec kɛ tini. Bi ruac ni kɛn. Ɛ kɛn new government ni South Sudan kɛn ruac. So, bi ɛ kɛ kual yio̱w kɛ bar ɣöödiɛn. Thil gua̱a̱th bia wä thi̱n. Ba yɛ jek, ci ben kä United States, US government a jɛn bi jiɛɛn ɔ, bɛ yi bi jiɛɛn. Cu kä Russia, Russia government a jɛn bi jiɛɛn ɔ. Inɔ wä kä China. Wi̱i̱ tɔ, ɛ kɛn bi expose ɔ ni. Ku ci kɛn, mi ci kɛn a go̱r bikɛ da̱k kä South Sudan. Mi go̱r kɛn a bi kɛn cik bɛ da̱k kä South Sudan, then bakɛ puɔth a new government kä South Sudan ni itini kɛ thith deni kä United States ka wee duk kä ca yio̱w ni ŋuan kual mëëdan during Salva Kiir. We need them. Luɔk ni. Ba la lɔnɔ tekɛ kɛ yio̱w tin, tekɛ ni kɛ business ni, tekɛ, ci kɛn yio̱w invest. Ba yio̱w bakɛ freeze. Whether wi̱i̱ Arab country bi ni wi̱i̱ jek. Thil gua̱a̱th wi̱i̱ thi̱n. Mi ci ku tuɔɔk ko ji̱n thil, ci ji̱n citizen kä West. Bi kulɛ riɛŋ ni mi wa Salva Kiir joc, ko Salva Kiir bɛ rɔɔdɛ bar ko ci tëëk yio̱w cɛ tëëk cɛ kɛ la̱t. I believe cɛ cin cɛ liŋ bɛ wä ŋa̱t. Bɛ wä Arab country. Mi thil, mi ci ji̱n citizen kä Western world, ki Arab country, ki Europe, ki United States, Canada, ki Russia. Mi ci ji̱n citizen thi̱n kä ti kandɛ Salva Kiir, mi wa Salva Kiir juɔc raar, bi wäni la mɛ cäri. Bi wul wäni. Salva Kiir mi wä rɔɔdɛ bar. Support tɛt kɛ cɛ bi la lär kɛn diaal. Only immediate Family kɛnɛ friend ni kɛ, best friend ni bɛ kɛ jiök banɛ jiɛɛn. Banɛ rɔɔdɛ. Kä barɛ kɛ rɔɔd wec a dak ci ba ilɔ näk in diaal can ci bar ŋak. Ti rɔɔd bar rɔɔdan bar ɛ bi liŋ thilɛ yio̱w, thilɛ moc kuäär, moc yio̱w. Okay, ba ikut. But talk like this, the rest of the people tin ku Salva Kiir president ciaŋ, which are across the country, bi wä ni ti gua wä thin. Bikɛ dhil support ni new government. Ji̱ ram mi thilɛ documentation kä ci rɛ moc kɛ riɛk ku Salva Kiir support kä cɛ jiɛn kɛn ji̱ jiök bye bye. Bi kulɛ wä ni bi kulɛ ŋuɔt. Ki bi kulɛ lɛl. Tɔ̱tɔ̱ lak a tiɛt kɛ before kɛn cäŋ mi jiääk ni cop. Kɛ guur ruacdä dee lar wun ɛnɛ, kɛ cäŋ kɛ Saturday mɛ on 21 kɛ 12 PM Mountain Time kä Phoenix, Arizona. Ala wun ɛnɛ acting chairman of SPLM-IO Oyet bɛ ben kä ŋa̱t kä Phoenix, Arizona. Ba bi duɔl kɛ yɛ. Mi ti kä Arizona, bi cu ŋa̱c kɛ Saturday. Yɔni mi ti kä Arizona, yɔni nɛy ti thiek ji̱ bi kɛn kam location. And then mi ŋäc yɛ bi a yɔt kä ba tok kɛ 12, a meeting 12 PM kɛ Saturday mɛ on 21 kä Phoenix, Arizona. I believe ni ŋuan ca ŋa̱c a meeting. Bɛ ben ba bi thiec, ba ben guic. Mi lat kɛn ba bi guic. Ku min jɛl kɛ ci rebellion. Ku thilɛ movement de cɔl SPLM-IO, SPLM in opposition. Mi go̱o̱ri bi system Salva Kiir bi change, ci di use the same system in go̱o̱ri change de. Yɛn idial in ku SPLM-IO support. Gua̱n dɔ biɛn ruac ku nɛ mɛ is not clear. Nɛ mɛ a part of SPLM. A matter of time ko kɛn malap nɔŋ ni peace ko go̱o̱r peace diɛn go̱o̱r kɛn wä nɛ ba kam nin ba lat. Then ram loc kä position nɛ bik loc kä SPLM. Jɛn a lat kɛnɛ. Nɛ mɛ tëëkɛ confusion. Ko Salva Kiir mi cɔ mi joc kɔnɛ ca di la political party mi tëë thin ci mi ci yɛn di youth. Ko SPLM cäŋ ku pom ji̱n la tuuk ji̱n dee ji̱ mac kɛ jɛ la ya mac kɛ dun ji̱ raan. Kä politik mac ji̱ kɛ dun ni ro̱o̱ Nuäär ba yɛn kɛ politik mac ji̱ kɛ dun. Kä la gui̱n pikɛ ti gua̱ wi̱i̱ thin. Movement mi different from SPLM jɛn go̱o̱rkɛ ca dee kɔaŋ ni peace. Go̱o̱r ni mal. Mal ni mal ɛn lo̱k mal ɛn a lar ɛ fake peace ni wal. Than a ti realize kɛ mɛn a lar ni mɛ fake pɛl ni rɛc. Ɛn mal kɛ Salva Kiir wɛ dhɛ tin John Garang thin cɛ dee thin. Ɛ kac. Mal dee nhɔk, okay, banɛ tekɛ mal thilɛ riɛk. Bakɛ tekɛ dee mɛ unlimited. Dee da bɔ jal kɛ cuk, bi ne go̱o̱r yio̱o̱ kɛ, bi ne go̱o̱r mɛc kɛ, bi ne jal kɛ thol biɛl kɛ ya ne naŋ rɛy nhial. Kɛn unlimited ammunition. Kɛn kɛ mɛc dit bi ne jal kɛ lo̱k yɛn i̱ kɔ thilɛ kɔn mal. Min go̱o̱r, min lo̱k kɛn jɛ bi ne demand jɛ mɔ. Bakɛ te dee mi 15,000 ba wä Jubɛ kɔn diaal. Mi lo̱k kɛn nɛn go̱o̱r ni puɔ̱ny ko̱r bä. Kɔn ana ca confused. Mal cɛ li̱w kɛn ɛ dee ku peace support ci kɛn go̱o̱r bi kɛn ɛn mit ko bi kɛn support kɛn lose. They knew 100% ca kɛ juɔc raar ca kuäriɛn ka kuäriɛn ca kɛ yɛn. Ca kɛ juɔc kɛ beth ni kiɛn. Kulɛ ŋuɔ̱n ni ŋu mi da̱ŋ ruac kɛn go̱n i̱ mal. Mal mi te di kä Salva Kiir cɛ thuɔ̱k bɛ declare jɛ i̱ ko̱ thuɔ̱k. Rebel cɛ kɛ yɛn bɛ declare. Mal mɛ cɛ Nuäär ca dhɔl kɛ. Lat wä lat ban tekɛ mal. Mal la mɛ cɛ ca kɔn dhɔl kɛ jɛ. Mi ruac na la as a Nuer community ca kɔn dhɔl kɛ jɛ ɛn word mal kɛ. Community cɛ ci ɛn dee mal kɔŋ. Ci kɔn dee mal kɔŋ ku nak ni kɔn. Raan mi ca ji̱ näk la go̱o̱r ni ko̱r bi go̱o̱r. Ci mi wi̱i̱ ruu bi go̱o̱r kɛ jiɛn ti bi duël bi lat kɛ kɛ. Anything mi go̱o̱r bi duɔl lat la lɛ di kɛ ɣöö bi duɔl jek. Regime mi mɛ lɛ di kɔn Nuääri. Mi ji̱ Nuääri mi tekɛ brain ti kɛ lɔc Nuääri ci ɛn wɛt mal yɛ dee bi ra thokdu a bi lar. Dee yɔ̱ŋ ni ji̱n kɛ go̱o̱r ŋɔaani ti mɔth muɔth kɛ bi yar näk. Ben a loc. Ɛn ni ram mi lat mal kɛɛl Salva Kiir go̱o̱r a mal. A mal yio̱o̱ni mal position ni go̱o̱r ba moc kɛ position. Kɛ ni diaal lat kɛ peace kɛ 2013 kɛ Riek Machar kɛ 2014, 2015 peace, 2012, 2015, 2016. It's all about position peace. Cä gɔaa kööb na mi jiäk cä gɔaa ba lat. Nuääri ca kɔn näk, kɔn ca kɔn näk regime nɔ. So kɛ kui̱ kɛ nɔmɔ cɛn bɛ ruacdɛ bɛ cuɔ̱ŋ. Cɛ gul jiɛny bɛ ɔlɔŋ di lar wee nɛ yɛn kɔn ka Nuääri. Kɛ advice di nyɔk käm kɔn ɛn a man a lar. Ala thok duël mi ca target. Wee dun ca target. Ca yɛ ma thok. Nak kɛ yɛ. Buk yɛ riɛth nhiali. Ca ji̱ ko̱r jɛ juɔc dhorikun ca gaat woc ni na kä refugee camp. Inside the country kɛn wi̱i̱ kɔ̱kiɛn. Ci gaat tha̱a̱ŋ yɛn di̱k la jiɛn wä kɛ ni Libya wä na li̱w kä wä kä Europe. Go̱o̱r ɣöö media ba nonsense ba kɛ pɛl. Nonsense topic banɛ kɛ pɛl kɛ media. Kä ram mi tekɛ regime ruac cɛ kuɛ kɔn lɛ yɔ̱ŋ. Kiɛ lɛŋ kɔn. Ɛn ram Nuäär mi ruac kɛ media mi ku regime support. Kualɛ guic ŋu? Ji̱n di̱t nhɔk ni guic kä mi kueth ni ji̱. Gɔ̱a̱n bi liŋ bi guic ni mi lät di la ji̱n mi lät jiɛn raan mi tiɛn kɛɛl kɛ jɛ. Ci ram mi cuŋ kɛ regime Nuäär mi ku regime support gua̱n tɛɛran wa ba nyiŋ kɛ ba bi na tam guic ba nyiŋ kɛ guic. Kɔn ci do̱n kɔn ko cɔal kɔn Nuäär. Mi ci ben kä political ci kɔn jɛl kɛɛl. Forget about it. Ni raan ŋän däman ci kɛn cɔw. Däkɛ piny kä politic. Duŋ Nuääri banɛ jek gua̱a̱th la jek thi̱n la wä dee Nuääri diaal thi̱n. Mi jɛ ben la political ci kɔn bi te kɛɛl. Mi nɛ duɔl dun na kɔn nɛ tekɛ system kɛɛl ci bi te thi̱n. Wi̱i̱ duɔl la gua̱a̱th dun kä röm dun kɛ weekend dun ciɛ bi nɛn thi̱n ku ŋi̱i̱c jɛ cɛn. That is a different political affiliation. A political mi different. A political party mi different. Yin kɛɛl bi ŋa̱c ci kɔn kɛɛl kɔn Nuääri kɔn diaal mi ruac kɔn kä social media ni ciaŋ yɛn wany tin kä ruac high percentage of politics. A yɛn ban bɛ kulɔ ben ko bi wä kueth bi tha̱a̱ŋ bi kɛn a wä kueth. Mi wi̱n a kueth kɛ jɛ wur nɛ kui̱ci political language la ti ŋɔak. Bi cu rɔm kɛ kueth. But ci bi respond politically. Bi respond kɛ kueth. Ɣöö kui̱ political ruac kɛ naath. Ti kui̱ problem itself kä Nuer community. Ku mi cia identify Nuer community tekɛ problem. Cɛ tekɛ riɛk. And then this time is spend ni ciaŋ ku bi mi gɔaa bi lat. But ci ciaŋ kɛnɛ wäär kɛnɛ pay, I mean kɛnɛ juɔk. Kɛ pay kɛ liw for sure. High percentage bi lan wut nɛ dɛɛk naath kä kuoth naath. No. Yɛn ni kɔ̱kiɛn dɔ̱ŋ la wi̱i̱ kä ci wän tha̱a̱ŋ nath ni. Kiɛ ram tekɛ social media pay ben. La wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ji̱n bi puɔk, Ji̱n la raan di ri guic ni kɛ bieu de ni kɛ di less than 2 minutes, 4 minutes kɛ ro̱o̱ di raan di ri guic wee ruac kɛ jɛ. Di raan observe kɛ 4 minutes kɛ ro̱o̱ di. And then di take conclusion kɛ 4 minutes mɔ. Time is money. Ca time worth ba. Time is money. Kɔn idial te worth cu ŋi̱ kɔn cɔl time is money. Ku pay ji̱ kɛ thaak $20, $15, $30, $25, $20. Ɛn an pay ji̱ kuɛ depend kɛ experience tekɛ ji̱. Pay ji̱ kɛ yio̱w ya pay ji̱ kɛ yio̱w ca pay ji̱. That's why kɔn a la time is money. Ca time worth ba. Ala brain mɛ unlimited. Mi ci educate kɛ stupid thing. You experience very stupid. Tin mi nyɔk lat nyɔk bi lat tin mi lat bɛk nyɔk lät naath kɛn diaal bika ti jiɛk. Cɛ go̱r bi time spend kɛ nonsense ni bi baŋ bi liŋ mi ci than mɛk. Bi ram mi ku nuɔ̱ɔ̱ri ja dhɔl kɛ bi time spend kɛ jɛ guic nyɛŋ. Ni mɛ cɔl ɛ tɛr ti kɔn political kɛn tɛr kɛɛl. Ni yɛ te kɛɛl ti kui̱ kɛɛl kɛn yɛn kɛn liŋ kɛɛl. Ram mi ci te kɛm dun. Ŋu bi time worth kɛ jɛ mɔ. Ram mi la̱t ni nonsense ni thilɛ mi jɛ kä jɛ lät ni wä dee kä naath ciɛ ŋak. Why ba guic? Mi luk a luek why ba guic? Media mi na bi rum mɛ ci na ci, it's not for joke. Ɛ reason kä tha̱a̱ŋ nath. Bi na rot in gather ta̱a̱ kä USA, ti kä Canada, ti kä Africa, ti kä Middle East, ti kä Europe. Bi kɔn bi rum kä social media, that's why kɔn bi kä cuɔ̱n kɔn. Tamɛ duëlɛ wi̱i̱ nä naan. Ɛ meaningful kä tha̱a̱ŋ nath. Mëë tuɔɔk nɛ kɔn ɛ tuɔɔk social media kä Nuääri. Ɛ meaningful. Ca no̱o̱ŋ nɛ nak kɛ comedy, no̱o̱ŋ nɛ nak ti ŋuan diaal. Na ru yɛ ŋa̱c, ca ŋa̱c kä cɛ ŋa̱c. Ɛ meaning. Personal issue ni kɛ goal kɛ real issue. Personality ciɛ nyiŋ public. Dee report an kan dee yɛr kueth. Dee yɛr kueth. Kiɛ bia ri yɔri kɛ bia wä nyieny guɔ bia nyieny thin. Kɛ personal issue. Ti thom naŋ kiɛ political issue. Kiɛ public issue. Ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ɛ bi rɛny ran. Media powerful. Anything mi ca lath kä media ca nɛn ca duth thi̱n i̱ wäl gua̱n dit ca nyɔk wuc. A jɛn kur guic bi ji̱n be careful. You have to be very careful. Kä min bi lat before bi kɔn kä social media ci mɛn naan cɛ rɛ mɔc bieyni. Cɛ topic dɛ mɛ cɛ gɔr kɛ news kɛ den bä lat kɛ kui̱dɛ. Ci lɛn kɛ Nuääri kɛ rɔ. Ci lɛn kɛ rɔɔdɛ, ci lɛn kɛ Nuääri, lɛn kɛ diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mɛ ram kui̱ thok Nuääri ba thok lat yɛn thok Nuääri ba ri̱t yɔ kɛ English. Kɛ thok ɛn thok kɛ lo̱k kua ri̱t kua translate kɛ English. Before you come to the media, bi kɛn in tuany bi go live, you need to think. Kɛ message bi kam Nuääri. Ci kam ni Nuääri, kam ni Nuääri, kam ni ji̱ South Sudan, kam ni Africa, kam ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n rɔ diɛn kɛ liw. Bi kɔn kä media ko ban problem nan bi kɔn identify, bi kɔn bi talk about it, and how we gonna solve this problem. Go̱o̱rɛ cär kɔn diaal. Dɔ̱ŋ tëëkɛ ji̱ in car mɔ di na tëëkɛ jɛ. Yɛn the reason ti na social media kɛ jɛ. Bi news ci bi liŋ mi ci liŋ breaking news ina nyieny bi lat. Kä wee ci liŋ jɛ. Mi diw ni jɛ bi lat diw kɛ. Mi ŋi̱ci jɛ bi lat kɛ lat ŋäc. Ku media ɛ media. Nööŋ mi kan understand loŋ mi kan ŋa̱c ɛ gɔaa, but ba dhil lat. Ni mɛ according to mi ca liŋ cɛ liŋ. Ku ci ku thuŋ tuk according to. Ku ca lar. Mi ci raan duɔ tuɔɔk bi ŋa̱c wun ɛ according to wee liŋ rat diɛn, ram mi diɔɔk diɛn, kä ram mi ŋuan diɛn. Ɛ media. Nööŋ na negative ni, nööŋ positive ni kɛn negative ni. Mi ka̱n ni ŋa̱c kɛn mi ca ŋa̱c. La ka nöŋ at the same time. Ciɛ topic kɛ lat kä social media. But mi dee kɔn advice kɛ jɛ a very important ɛn ma lar kɛ ben a lar ɛn kɛ cowdɛ. Yɛn i̱ diaal tin pay ben kä Facebook kɛ last 2 years, 3 years ago. Mi 1 to 5 years ni i̱ dee pay ben. Riwdun diaal cɛ ben kɛ Nuer division kɛ media. Riwdun diaal cɛ ben kɛ cieŋak, cieŋak. I think wee jɛ wut nɛ. Sometime mi tuuk ruac kä media la ti kɛ up and down. But mi ci tek kɛ run la ti kɛ knowledge. Sometime la ti ci la ni wal bik la compare kɛ tin la ŋäci wu mi nan ci tuuk kɛ ciak. Ko mi tuuk duɔ yɛn riŋ kɛ wuɔr ci ja riŋ, ca riŋ kɛ pɛth. La riŋ i mɛth. And then yo ci wuɔr ko ci wuɔr ci ruɔd ŋac bi ciok bi la kap bi riŋ too fast. Yɛn the same thing social media. Ci dem tok perfect. La ti kɛ up and down. Mi ti kɔn ko̱r yieth kɔn ca nɛ kɔn displace. A jɛn the topic dee dominant kä ti diaal lat kɔn. Ku dee kɔn diaal dee kɔn dan gather. Kɔn ŋi̱ny ni ko bi kɔn gather. A raan cɛ ruac kɛ ruaadɛ ni ciaŋ. Lam naath a nööŋi. Kɛ ɣöö di bi cär dökiɛn ti gööl bikɛ lɛ, bakɛ lɛ ben ciɛɛr. Cɛ gɔaa bi ruac ni ji̱n ciaŋ. Bi na lɛ in ba bikɛ lɛ ben bi lɛ ruac kɛ cäŋ kɛɛl kɛ ruaad, bi lɛ ruac kɛ ruaad, ci ma ruac kɛ ruaad tham mi nööŋ. It's okay. But mi wa ben kɛ weekend. Bä na nööŋ ti gööl, cär gööl, ko cär gööl, ci cär, jiram, ɛn cɛn kɛ ruaad cɛn cär kɛ, ci 100% perfect. Tëë ram mi tekɛ ciɛ ti gɔw ja̱a̱ thi̱n yio̱w bä lɛ ben ba kɔn lɛ ben nhɔk kɔn diaal. Jɛn wɛy wek ana wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ŋäcni jɛ kä ruaadu kɛ ca̱ru kä rua bi nyi nyuur ɣöö riɛk Nuääri ɛn bi luɔ̱ŋ. Jɛn kɛ bi la lät all the time, bi lät ni ciaŋ. Bi ŋi̱i̱c kɛ jɛ riɛk kɛ mɛ bi luɔ̱ŋ. Ban bi kɔn diaal cu compete kɛ jɛ. Bɛ cu ruac ni ciaŋ bi luɔ̱ŋ ɛn bi lat bä bi luɔ̱ŋ ɛn. Mu kɔ lat like this. Bi kɔn diaal unite. Bɛ kɔn diaal bɛ kɔn unite. Gat mi tɔɔt bɛ luɔ̱ŋ, ji̱ kɔn i̱ di̱t bi kɔn luɔ̱ŋ, kɛn i̱ di̱t ni kɔn bi kɛn luɔ̱ŋ. Di̱t ni di̱t ni kɛn kä kɔn bi kɛn luɔ̱ŋ. Politic Africa ɛ ɣöö mi ca yɛ dhɔ̱ŋ kä system. Bia lɛ wä jek ɛ bec, bia jek kɛ ko̱r, ku bia buɔ̱m ku lɛ wä jek. A jɛn ya lɛ ri kɔn gɔmɛ kä South Sudan a diɛŋ kani. A kɛn ci Nuäär bi ruëc ca go̱r ɣöö ci Riɛk Macar kärɔa, amäni ji̱n amäni ɣɛn. Ɛn Nuäär ca go̱r bi ruëc. Ku kɛn Nuäär ci kɔn bi, ɛ kɛn bi kɛn kɔɔr ruac. Mi guic John Garang ŋäc jɛn ɛ tok leadership ni kä buc. Until now ruëc ni diɛŋkä. Ci kɛn ɛ ŋi̱i̱c, ci kɛn go̱r bi kuäär jiɛn kä kɛ. Ɛ Salva Kiir mi wä li̱w ruun. Ram mi kɛn a wi̱i̱ kɔam. Ɛ ja̱ŋ ci wut cɔl i̱ Wani Igga ba lɛl a kuäär. Thilɛ jɛ. Nyin wec ci kɛn power ci kɛn dhɔŋ jɛ. Ɛ ɣöö bɛ jiɛn kɛ power, cɛ bɛ jiɛn kɛ mal, bɛ jiɛn kɛ puɔ̱ny ko̱r. Believe it or not, ba naŋ kɛ ko̱r, ca bɛ naŋ kɛ mal. Thilɛ kuäär bi kɛn a thop bi käm kɛ rat dɔ̱diɛn kɛ ɣöö nɛ lɛl, kuäär lɛl, a lɛl jiɛn kɔn. Ci kɛn bä thop. Bi kɛn a ka̱n kɛ guic kɛn tekɛ buɔ̱m, bi kɛn a protect. Kɛ wec go̱r kɛn bi kɛn protect jɛ. Cu kɔn ni cɔal i̱ Nuäär diɛŋ ka leny kɔn kɛ ŋuan. Ci kɛn kɔn dhɔ̱ŋ kä buɔ̱m. Ci gua̱th diaal ka̱n. Security, finance, foreign ambassador, intelligence. Gua̱th diaal ci kɛn kɛ dhɔ̱ŋ. Ci kɛn go̱o̱r ba Nuäär la any department. Use kɛn political kua tha̱a̱ŋ nath pool ti Nuääri ti ji̱ guic. Use kɛn yio̱w ko tekɛ yio̱w ko ji̱n mi ti kɛ yio̱w la nɛ diaal kɛn bek ji̱ ko ti kɛ yio̱w bi na moc kɛ yio̱w. Nuääri kɔn diaal loc kä system ci wä nhɔakä ni system. It's all about money. Ram kɛl tëë gar wäl. Ram kɛl tëë gar bädäk. Ram kɛl tëë mɛn diɔ̱k. Tëë ŋɔ mɛn ŋuan. Commander kɔn mɛn politician kɔn. Do you think dee cieŋ buc kɛ run in ŋuan? No. Mi la ja liŋ i̱ nɛnɛ i̱ lo̱k nɛnɛ i̱ lo̱k ni Riɛk Macar. No. Ci ɣöö nɛnɛ Riɛk Macar lo̱k kɛn jɛ Riɛk Macar nɛnɛ jiäkɛ. Wee lo̱k kɛ Riɛk Macar ɛ Jubɛ, ji̱ Jubɛ. Ɛ Salva Kiir kiɛ diɛŋ kani. Kä ji̱ ruac ji̱n ji̱ Nuäär. Bi la̱t jiäk ɛ kɛn ni bak. Ba ji̱ nöŋ television. Ba ji̱ naŋ kä Dubai kɛ vacation kiɛ Europe bi wä Rome. And then bi yio̱w ti ŋuan bikɛ jek. Mi gui̱n ɛ diaal Nuäär kɔn te lo̱c kä Jubɛ te lo̱c Riɛk Macar. Number one, security, your security guarantee. Wu bi lat jek guarantee kɛ rɛw din gɛlɛ kɛ rɛw din lac kɛ Nuäär kɔn te kɛn Riɛk Macar jek. Kum ruac ni ciaŋ ji̱ Nuäär riɛk South Sudan, Riɛk Macar jɛ the problem kä South Sudan. Mi ruac Nuäär nɔ kä te bi. Ŋun di kul pen lat. Ca i̱ dee mal woc gua̱a̱ lat. Cu Riɛk Macar ɛ too expensive kä South Sudan. Cu Riɛk Macar ɛ very expensive. Ci ɣän ga̱a̱c mi jiɛn ta̱a̱ wä defect wä ga̱a̱c ɣän puɔ̱ny ga̱a̱c ba wä nyuɔ̱th ti bi wä ruac ni ɣän puɔ̱nydä dee moc la̱t mi di̱i̱t. Kä jɛn wä kɛn lɔ go̱o̱r. Money talk la ca liŋi. Ni ti ji̱ ŋuan mɛn ni kɔn ni ti kä social media bikɛ loc bikɛ jiɛn bikɛ defected. Mëë dan cäŋ cien ciöt ɛmɛn cin. Cɛ ni kɔn kueth my friend mɔ. Kɔn ɛ Galuk Cuɔrɛt. Gäc Bol kɛnɛ Galuk Cuɔrɛt kɛ CID, kɛ CID ni. Dal ni jɛ. Kɛ ram mi ciɛ jiök ɛn, ram mi ku ruac kɛ ɛn CID ti jɛ la, cɛn ci thiac ni puɔ̱nydɛ. Kɛ ɛn cɛ dee mi thiac, thɛ mi dee mi luɛŋ a bä thiac, thɛ dee, mi ti mi cɛ brain ni cieŋ lɔcdä. Cɛ dee wä Jubɛ. Ram mi kuul ni la accuse kɔn CID ni. Cu, ta̱a̱ ci thiac ni jɛn kuɛ regime support. Kɛ ni nɛn, I believe cia liŋ maladɛ. Kɔn. Ji̱n ni nɛ, mi gui̱ci raan mi ruac jɛ. Kɔn yɛ much time kɛ bi kɔn trust. Cu raan trust kɛ 1 month, kɛ 1 year. Even 2 year. Much raan kɛ time a bä. Kɛ ɣöö ko̱r tɛɛr kɔn mɛ kä media. Ri̱w nɛɛni ŋuan ci kɛn manage. They use it for business. Bi dhil tekɛ lot of follower. Bi you, ba i̱ pay Facebook. Jɛn yuɔth ni ŋuan. Kɛn ɣöö bi Riɛk Macar bi attack. Bi ni nyi ŋuan kui̱du. Ji̱ Jubɛ. Bikɛ ben kɛn diaal. Ba gui̱ni ji̱ ku ram mi gɔaa. Ŋäcɛ riɛk South Sudan. So tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal kɛn ɛn guic kɔn dak dhɔran. So kɛ guur ruacdä bä yuth thok di la ruac lɔc tɛth guɔ cia ben. We yet the acting chairman of SPLM-IO bɛ ben kä Phoenix, Arizona kɛ 21 this Saturday kɛ pay diɔk. So ba duɔl lɛl ni kɛ thaa wɛrɛ kɛ Pacific time. Mi ti kɛ Phoenix, Arizona, Pacific time. So bi cu duee kɛ time, kɛ ŋa̱t kɛ location. Ɛn ba meeting dol kɛ jɛ. Mi go̱o̱r bi liɛŋ kä ti latdɛ bi liɛŋ. So dɔ̱ŋ di ba thiec bä ku dɔ̱ŋ ɛn politician la ja thiec. It's good ku cɛ ben kɛ United States, ɛn bi kɛ visitation. Kä ji̱ pa̱a̱t kä dɛ ci dɔ̱ŋ kɛn welcome ko bɛ lɛ duɔl kɛ. I believe jɛn wee bɛ kɛ jɛ role mɛ. So ci lɔc tɛth lɔŋ ko nɛ cɛ yɛ moc kɛ riet kä dɔ̱ŋ cia lɛ liɛŋ bä ci lɔc tɛth lɔŋ man jɛ kɛ cäŋ diɛn. Ɛni yɛn diaal bia tekɛ mal, banɛ jɛ kɛ cäŋ diɛn man lɛ jɛ kɛ run kɛ gua̱th thiɛŋ. Ci lɔc tɛth lɔŋ.